Azul, lḥemdullah, atan yekka-d ugeffur. Ass-agi, wass n larebɛa, 4 décembre 2024, attan 8:35 ddqayeq. Tekkat-d lehwa, akken tettwalim, i tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Niqal di tṣebḥit d isigna yeqwan ɣef 8:10, mazal isigna ttɛeddayen. Atan tura yekkat-d ugeffur, lḥemdullah. Akkagi tura ad tessired iberdan, ncallah kan ad tewwet s waṭas, xaṭer tuḥwaǧ tmurt, tuḥwaǧ aman, tuḥwaǧ ibarajen, igulminen, i tɛawinin, i lmal, i bnadem ad isew, voilà. Ṭṭejra diɣen ad teḥyu, tafellaḥt ad teffer awal lɛali. Tanemmirt.